died on 6 January 2025. The old woman and even though the old woman is now deceased but in this by the document dated Rona is here for inspection of court. And this court ordered that that document and the affidavit be filed and served to us as counsel for the applicants. Omukaikuru akafa kandi atakafiire yaatsiga yaagamba ebi yaabaire nanda kandi yaabiteeka omu buhandiikye. Kandi ebi yaabaire nanda n'ebi, omukaikuru ogwo akaba yaabaire yaafeereirwe iba, yaatunga ebaruha z'obusika kuruga omu kooti, kukozesa ebaruha z'obusika ezo yaabaganisa ebintu yaabiheereza abaana be kandi yaafayiringa final inventory nainga shi yaaheereza accountability kooti oku yaakozire ebintu ebi. Omwe aha baana be yaaguma naamuteganisa kandi naateganisa na n'abi yaahaire. Mbwenu omukaikuru ahabw'emyaka ya bukuru yaaremwa kumuhanduringa, mbwenu yaatsiga yaahandiika ekihandiiko arikugira ngu, Mutakanziika mpaka abaana bangye batungire ebintu byabo nainga shi Eriasi abirugireho. Kwonka kooti yaagira ngu Mister Eriasi ku araaheze kutunga omurambo ogwo yaagyenda yaaguziika, nangwa n'eirwariro rimuheereze death certificate ahabw'okuba abaire agishabire. Kwonka egyo death certificate atakaagikozesa okwaka barumuna be ebintu ebi nyinabo yaabahaire. Kooti yaagira ngu ezi enshonga ez'ebintu nizibaasa kuhwera omu kooti kusinga omurangwe gw'omuntu kuguma guri aho. Ebintu byaitu na ba sisita bangye ebi abaire nayenda kwiba at least noona kooti yabiprotectinga.